Assalamualaikum. Deh. Assalamualaikum. Deh. Ode. Haji teh joggingnya jauh pisan. Jauh sih kagak, Di. Cuman gua udah kesiangan. Udah panas. Ah, kalau begitu pas, Ji. Minum ini. Cendol manis dingin. Makanya gua kata pucuk dicinta pulang tiba. Ayo minum. Tring, tring, tring. Bisa-bisanya tuh bensin habis pas disuruh. Beneran habis. Bener, Mak. Lu kan tukang ojek. Kok bisa kehabisan bensin? Ya ojak lupa ngisi, Mak. Kenapa lo kagak isi? Iya, Mak. Ntar ojak isi. Bohong lu ya. Kagak, Mak. Bener. Terus lu pesanan kue gimana? Ya tetep dianterin, Mak. Naik apaan? Jalan kaki, Mak. Dekat-dekat semua kan? Terserah lo dah gimana caranya. Yang penting hari ini kudu kelar. Iya, Mak. Nih. Pas. Hati-hati. Assalamualaikum. Salam. Olo-olo pada Haji, saya teh tadinya mau ngajak mancing. Gua libur dulu dah. Ya udah tuh istirahat aja dulu, Ji ya. Iya. Lu ajak aja si Naim. Iya, habis dari sini pasti saya ke sana, Ji. Cendol manis dingin. Bang Kasman, Neng Tini. Kakinya masih sakit? Enggak kok, enggak apa-apa. Pelan-pelan aja dorong gerobaknya. Iya. Neng, ntar siang kita jalan yuk. Siang? Iya. Terus mau ngomong itu aja? Iya. Kan bisa lewat SMS. Kalau lewat SMS, kagak kedengeran suaranya dong. Ih, itu mah emang abang aja yang pengen ketemu. Itu Neng tahu. Masya Allah, pur, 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 pur. Masya Allah. Maaf, Tis, kebablasan. Mas Purnomo. Bagja, lu masih jualan? Masih, Mas, masih yang dulu. Ini, Mas, obat penumbuh rambutnya. Jamin bagus pokoknya. Bukan buat gue, buat temen gue. Oh, buat Mas ya? Iya, buat saya. Ini, Mas, dijamin tokcer. Lebat tumbuhnya. Alhamdulillah. Ya tuh kalau gitu mah, berapa harganya? Murah kok, Mas. Cuman 75.000. Oke, udah tokcer lah hasilnya. Ya. Ya, hati-hati, Mas. Oh, Masya Allah, Pur. Iya, iya. Mana lagi duitnya? Oh, ini dia. Nih, ya. Makasih ya. Ya. Be. Apaan lagi? Kembaliannya. Masya Allah, gua lupa. Berapa? Kembali 500, Be. Ya elah, gua kirain berapa. Udah buat lo aja. Boleh. Enak aja lu. Perginya jangan jauh-jauh ya. Kagak, ke taman doang. Jangan lama-lama. Kagak, sebentar doang. Jangan boros-boros. Kagak, duduk-duduk doang. Ya, berarti nggak jajan dong. Assalamualaikum. Deh. Assalamualaikum. Deh. Ode. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, ini kue dari emak pesanan ibu. Oh, udah jadi. Alhamdulillah. Bentar ya, Mas. Iya. Pukul gambang, pukul piano. Sepi, Dik. Iya. Emang lu kagak bisa lihat? Kopi lo sih, kopi sindang. Iya, sindang masuk lo apaan? Kopi sedikit, air sedandang. Makasih ya, Mas. Det, saya butuh bantuan situ, Det. Apaan? Gimana ya caranya ngelarang istri saya itu yang halus tapi tegas. Tapi pelan. Tapi manjur. Tapi nggak bikin berantem. Tapi Ah, banyak tapinya lo. Ngelarang apaan sih? itu loh, Det, ngecat rambutnya. Ya udah, galakin aja. Aduh, Det, situ nggak pernah ketemu istri saya sih. Istri saya itu kalau digalakin, dia lebih galak lagi. Ya udah, gua kasih cara yang paling ampuh. Apa, Det? Lo ikhlasin aja. Bini lo dicat rambutnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, ngapain nih? Lu mah ada-ada aja. Si Odi kemari bawa es cendol. Lu ngapa kemari bawa gula pasir? Suka-suka gua, Rata. Lah, kan gue banyak gula pasir di rumah. Eh, ini bukan buat lu, buat gua. Di rumah gua kagak ada gula. Kalau mau bikin kopi kagak enak. Ah, ada aja orang baru datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Capek? Kagak, Mak. Ngapain lo megangin kaki? Nggak kenapa-napa, Mak. Ini, Mak. Duit dari Poidam sama Bu Sumirah. Seperti itu. Iya, Mak. Makasih ya. Nih, buat bensin. Kagak usah, Mak. Ambil. Jangan suka nolak rejeki. Udah berasa jadi orang kaya loh. Nih, Iya, Mak. aus loh. Sono minum ke dalam. Tadi gua mampir ke rumah lu, Di. Sepi banget. Elo babe ya pasti atuh udah nggak ada orang. Ngomong mantu lu jadi pulang kampung. Jadi be, Ngapain? ya mau jenguk aja orang tuanya kan sebelum puasa Ji. Oh. Ah, kopi, Pak J. Iya, kopi hitam. Iya. Bentar ya. Kopi Pak Haji. Iya, hitam. Iya. Kenapa lu? Gak apa-apa. Ini saya, Mas. Hilang dong, kopi doang aja pakai rebutan. Iya, itu bukan kopi rebutan. Elunya aja yang kagak sabar. Kalau si Tati pergi sama si Iyo ke Sukabumi, sekarang berarti kesempatan lu, Im. Kesempatan apaan, Rot? Kesempatan lu ngedeketin si Mae, apalagi? Ah, ngaco lo, Rot. Gimana caranya? Lah, kan si Tati lagi kagak ada. Kesempatan lu deketin si Mae, bikin kue. Kan lu enak bisa ngedeketin si Mae terus tiap hari. Gimana caranya gua kagak bisa? Sono belajar dulu, setahun 2 tahun. Ya nggak, Di? Iya, saya mah ikut aja Ji. Setahun. Keburu basi tuh gue.